Hi guys, today's lesson is about sonnets. What is a sonnet? Then the term sonnet actually is from the Italian sonetto. Okay, so it's come from Italian originally, and it means little song. So like ballad and lyric, there's a connection to song in the past. Uh, so all in all, is of course a genre of poetry, but it has a specific pattern to follow to be called a sonnet. You need a 14 lines in that poem to call it a sonnet, and also there's a specific set of rhyming pattern. So you need a sonnet, 14 line, iambic pentameter with pattern rhyme scheme. So if you want to follow the sonnet rhyme scheme, you need a specific pattern called iambic pentameter. So, what is iambic pentameter? Iambic pentameter, uh, you need a specific syllables first. So, when you write a poem, the first line, second line, third line, all of these lines need 10 syllables. So you have to separate these two first, the word iambic and the word pentameter. Iambic has the root of the word from the word iambus, which means each pair of stressed and unstressed syllables. No matter how many stressed and unstressed syllables you have, each pair you call it iambus. So pentameter. So how many pairs do you need? If one pair you call it iambus, you the clue is in here, the word penta, okay? Penta means five, so you need five pairs of unstressed and stressed syllables to be called uh, iambic pentameter, okay? We can count it together when we go into the poems, okay? But this is or what you call the most used rhyme scheme, iambic pentameter. You may find it in other poems also, not just the ones we studied in class. So you can uh, this, research more about this. Now, there are two types of sonnets, kind of like the two models that most poets use. We call it the Italian sonnet and the English sonnet. The Italian sonnet or Petrarchan sonnet comes from uh, a poet named Francesco Petrarch. Okay, he's an Italian poet in the very ancient time. You see, in the 14th century, 1304 to 1374. So the Italian sonnet was originated in Italy and then brought to England in the early of 16th century. So it's much later by Sir Thomas Wyatt. So the specific pattern that I talked about, you need 14 lines, of course, which is called a sonnet, but the way you differentiate that 14 lines to call it Italian sonnet, you need 8 lines and then 6 lines. So in one poem, it's not just one specific pattern. You don't just have 14 lines straight. You have 8 lines first, and then the second part of that poem has 6 lines. We call it octet and sestet. And the rhyme scheme is octet. What do you mean octet? Okay, so first line, the last word, like let's say if the last word of the first line, you have สระอายสมมตินะ for example, and then the second word you have the vowel sound, which is สระcould be อัวokay. Then the last word of the next line, the third line, you need สระอัว so this one can be กลัว this one can be poor see, so you already see like there's a repetition of the last word in the poem's line. So you have to do it A B B A A B B A 1 2 3 4 1 2 3 4. See? So this one 8 A B B A, and this one you can also change it into C D D C. So it's another vowel sounds, another rhyme that happens. A different rhyme, okay? 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8, and then the last one 1 2
3, 4, 5, 6, 7, 8. See? 8. A, B, B, A, A, B, B, A, A, B, B, A. And then the next pair, A, B, B, A, C, D, D, C. The next pair, A, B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 . So you see there's a difference in that repetition, okay? You got B, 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 B here, B, B, D, D here. But this one, B, A, B, A, B, A. So there's a difference here, okay? Now, and the rhyme scheme says that in that line, the last six one, it's different. You see, it's X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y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 , Y, X, Y, Y. So no matter what the repetition is that you want it to rhyme, the last word, uh, you can see that there's a difference here of the lines. 8 lines, 8 lines, 8 lines for the ABBA, right? But with this one, you can see it's 6 line, and then 6. You see? So you can, if you want to write a sonnet, the first harp you follow the octet, and then the second harp you follow the sestet. So you need to have 8 lines. Those 8 lines, you can have the rhyme scheme like the first one could be 1.1, or you can follow the 1.2 or the 1.3. It's all up to you. And then the second part, the last 6 lines, you can follow the rhyme scheme like this. XYZ, XYZ could be like this, or just XY, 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 or lastly, it can be XYY or XYY, third part. Okay, so you need these two parts together plus, okay, 1 plus 2, and then you get Italian sonnet. Okay, so follow the rhyme scheme. Okay, next. Now, the poet develops a subject or tension in the octet and then release in the sestet. So this means that why do you need these distinctions? Why separate into 8, 6? Why can't you do it in like 10? Uh, can you do it in like 10 and 4? It's because what you call the subject matter, the story that you want to tell, that is why you call it a subject or tension. So, yeah, so if you're talking about like our love, right? So if you want to talk about love, so how much does ผู้กองหลงรัก another character can be like that. So if you want to talk about love, it's not just statistic like, oh, I love you like as much as a sky, I love you as much as a plant needs water. You don't just list things like that. If you choose sonnet, you have one subject and then you have to develop the emotion, the tension in the story. So there's like an invisible plot line there. Okay. So you need to develop that subject and tension in the octet, which means in the first 8 lines. And then there's a release. So this one, it's like subject. Think of it as introduction. When you think of a plot line, right? You need to have intro. You need to have like so that the plot line will be like this, right? And then tension, it goes like this to climax. See, if you have a plot line, here's the climax of the story, and then the release, which is like the conclusion, a denouement until the end. So this is the start, right? And then this is the climax, which is the peak of the story. You have to contain these two, the intro and climax, in the first 8 lines. The last 6 lines, you need to release the tension, which we call it denouement. If you still remember that Praetor's pyramid, okay, of the plot, until the story ends. And here, this is where the poem ends. Okay, so uh, this is to make it more concrete for you to see the whole picture. We're going to look at the first poem, okay? It's usually called When I Consider How My Light Is Spent by John Milton. You might have heard this name before, John Milton. He's quite famous, but not for this poem. He actually wrote an epic poem called Paradise Lost. Okay, and so you can
and that's very thick, and he's very famous for that. They some people call it the best work of English literature. So if you want to read it outside class, I recommend it. Okay, but that Paradise Lost is written in blank verse, so you won't find like specific rhyming scheme or pattern there. But here it follows strict routine. Now let's read the poem together first. When I consider how my light is spent, ere half my days in this dark world and wide, and that one talent which is death to hide, lodged with me useless, though my soul more bent to serve therewith my Maker, and present my true account, leads he returning shy. Doth God exact day labor, light denied? I fondly ask, but patience, to prevent that murmur, soon replies, God doth not need either man's work or his own gifts. Who best bear his mild yoke, they serve him best. His state is kingly, thousands at his bidding speed, and post o'er land and ocean without rest. They also serve who only stand and wait. Now, before we go to the meaning and the theme of the poem, let's see its structure first. Like I told you before, if you can see how the poem is arranged, you can see that these three lines, no, four lines are in front of another three lines, right? So 1 plus 3 equals 4. 1 plus 3 equals 4. But this is where it's what you call there are two sections of the poem because the last three you've got three lines and then three lines. So it's the 8/6 has come again. Okay, octet, sestet, if you remember. So the first eight lines, like I said, building the tension, and then the second part, the sestet, it needs resolution. Okay, so uh, and about the rhyme scheme, you see, we've got spent, we've got bent. So if we say end, Sarah end is A, right? Okay, so we got A and A la, A. But between that, we've got sort of I, wide and high rhyme scheme, right? So it's become A, B, B, A, right? What next? Shy, denied, present, prevent. A, B, B, A again. And what else? Need, best, stay. Best and stay. Need and speed. A, B, B, A. A, B, B, actually. Uh, A, B, B, and then speed, rest, wait. We've got speed is A, right? But rest and best and state is B, B. So we've got A, B, B, A, A, B, B, A at first, and then A, B, B, and A, B, B. That's how you, what do you call, um, note state the rhyme scheme. Huh? And what about the translation? What about the ideas that you have reading this? The reason why I put what do you call it? His what do you call the history of John Milton and the mentioning of Paradise Lost is because you can see that Paradise Lost is the the poem about God and the Bible and how mankind is doomed for the original sin. So you need quite a bit of an biblical background to understand this poem, because you see he in this poem he used the word God. Then you have like um, what I call references to the Bible and God and the saints. So if you know that, it will help you understand this poem more. And especially there's one connection that you're going to read in the next page, that Milton is actually blind. He's not blind from the beginning, but later in life, before he composed Paradise Lost, he lost his eyesight before he was blind. So you can see that light here can refer to how he these these poems, this what do you call it, it illustrate his frustration of losing his eyesight. So when I consider how my light is spent, here means
before ear hints mean beforeนะ so before half my days in this dark world and wide. So imagine people who are going blind, right? So before he just take light, which is when he can still see everything, he take it for granted. And then now his world is dark and wide, see, because he's going blind. Ah. And that one talent which is dead to hide, lodged would be useless. So now he feels useless because he can't see anything. How can he do God's work? Okay? Though my soul more bent, so now he feels that he is useless and his soul is not as pure as before. It's bent, it's misshapen. To serve, you see, he's a pious person, you see, to serve there with my maker. My maker here is God. Okay? So he was wondering how can he serve God and present my true account, lest he returning child. Now he's scared that if he's blind, how can his work serve God? And God will punish him because he's not a good Christian anymore. So that's why he asks God, does God exact? So when you see this th, that this est, it's the old verb form. Okay, so does God exact day labor, light denied? So he's asking God like, does God truly want his day labor servant to work in the dark? So he's asking God, like, why take his eyesight if he's, because Milton is a poet, right? And his work, if you want to write a poem, write a book, you need light, you need to be able to see, to write words on paper. And so he asks God, like, why? He compared himself to day labor, right? He compared himself to day labor who needs light to work, but then God denied that. I fondly asked, เห็นไหม but now patience เนี่ย this I'm going to tell you the verb alludes, okay? A-L-L-U-D-E. A-L-L-U-D-E alludes means to refer to another work, another written work outside the text. ดังนั้นตรงนี้เขากำลัง allude to Bible เนี่ยจำได้ไหมที่อาจารย์สอนมี parable อยู่ด้วย parable คือเรื่องสอนใจแต่เป็นเรื่องสอนใจที่มาจากคัมภีร์ทางศาสนาซึ่งในที่นี้คือ Bible แล้วมันจะมี parable อยู่อันนึงที่มีตัวที่เกี่ยวกับที่เป็นที่บทนั้นน่ะพูดถึง the parable of patience ไว้ด้วยดังนั้น patience ตรงนี้ไม่ใช่เซนอะไรที่ไหนแต่ก็คือมาจาก parable จากไบเบิลในเรื่องนั้นถ้าเทียบกันก็คือเหมือนกับถ้าเราอ่านในพระไตรปิฎกมันมีหลายเซกชันใช่ไหมก็จะมีเซกชันหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเล่าของพระพุทธเจ้านะที่เราเรียกกันว่าไม่ใช่นิทานชาดกไม่ใช่แล้วแต่จะเป็นนิทานที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เหมือนกันก็จะมีนิทานที่เกี่ยวกับ saints เกี่ยวกับGod อย่างเงี้ยตรงที่เป็นเรื่องเล่าเหล่านั้นแหละที่เขากำลัง allude to text อีก text หนึ่งนะตรงนี้ดังนั้นเขากำลังบอกต่อว่าพอมันถึง conclusion แล้วตรงนี้มันจะคลาย tension ยังไงเนี่ยท่านจะให้ข้าทำงานได้อย่างไรถ้าเอาสายตาของข้าไปแล้วจะเขียน God ได้ยังไงก็อันเนี้ยเขาก็ให้ patience เนี่ยคือมามีตัวตนขึ้นมาเป็นอะไร personification แล้วเห็นไหม personification ว่าก็มาบอก to prevent that murmur คือเพื่อที่จะมาบอกไม่ให้ฉันบ่นเนี่ยก็ reply ว่าอะไร God do not need either man's work or his own gift เขาก็มาบอกว่าจริงๆแล้วว่า God ไม่ได้ต้องการตัวผลงานที่แมนผลิตขึ้นมาหรอกเขาไม่ได้บอกว่าเพราะคุณเป็นช่างทำนาฬิกาน่ะสิ่งพระเจ้าอยากได้นาฬิกาที่คุณสร้างไม่ใช่ท่านสร้างได้เองอยู่แล้วเห็นไหมเขาไม่ได้ต้องการ man's work ไม่ได้ต้องการผลิตผลชิ้นงานนั้นหรือ his own gifts หรือคือแบบไม่ได้ต้องการความสามารถในการสร้างนาฬิกาขึ้นมาได้ไม่ได้ต้องการตัวนาฬิกาไม่ได้ต้องการความรู้ในการทำนาฬิกาแต่อะไรดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรอย่างนั้นดังนั้นที่คุณบอกว่าคุณทำงานเพื่อพระเจ้าไม่ได้เพราะว่าเอาแสงสว่างไปเอา tools ในการจะผลิตงานอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณบอกว่าพระเจ้าภาคไปเนี่ยจริงๆพระเจ้าไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเลยไม่ต้องมาบ่นไม่ต้องอย่างนั้น who best bear his mild yoke they serve him best กลายเป็นว่าคนที่ให้นึกถึงนี้ yoke คือคันนาน่ะดังนั้นสมมุติเวลาเราคันไถนาเนี่ยก็ต้องมีคนที่ถือด้ามจับ yoke อันนั้นใช่ไหมที่เป็นคันไถนาแล้วก็จะต้องมีควายที่
ลากคันไถนั้นไปเขากำลังเปรียบว่าถ้าพระเจ้าคือคนที่จับคันไถนั้นน่ะแล้วแทนที่คนควายที่ลากอ่ะก็คือคนน่ะที่ใช้แรงงานโอเคเขาก็บอก bear his mild yoke เนี่ยกลายเป็นว่าคนที่ serve him best อ่ะคนที่จะรับใช้พระเจ้าได้ดีที่สุดเนี่ยคือไม่ใช่คนที่ทำงานได้หนักที่สุดแต่เป็นคนที่ทำงาน mild yoke ก็พอแล้วคือแม้จะ เขาเรียกอะไรแบกคันไถที่ทำงานที่เบาที่สุดได้อ่ะก็เซิร์ฟพิมพ์ได้ดีที่สุดแล้วเห็นไหมคือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนที่ทำงานได้หนักที่สุดถึกที่สุดเห็นไหมอ่าแค่มายยกเนี่ยทำงานได้แค่เบาๆก็เซิร์ฟพิมพ์เบสได้แล้วทำไมเพราะเขาก็ลองบอกแล้วมีจุดอย่างนี้ต่อเห็นไหมอธิบายเพิ่มต่อทำไมล่ะอ๋อ his state is kingly thousand at his bidding speed แปลว่าเขาก็กำลังจะบอกว่าพระเจ้าน่ะเปรียบได้น่ะ his state นะที่เนี้ยถ้าสมมติว่าขุนนางข้าราชการเขามีเอ่อนาใช่ไหมมีที่ดินอะไรให้เกษตรกรมาทำเนี่ยเอ่อถ้าถ้าเป็นแค่หลอดชิปเฉยๆเนี่ยมันมีเรื่องใน parable นี้ด้วยนะเอ่อถ้าเป็นหลอดชิปเฉยๆเขาก็จะต้องดูว่าถ้าบริวารคนใดทำงานด้านไหนที่ดีที่สุดแล้วก็สั่งไปทำอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขาคิงลี่เลยว่าคือยังไงคนที่จะทำงานรับใช้พระเจ้ามีเป็นพันอยู่แล้วและโอ้โห at his bidding speed ด้วยคือทำงานให้ได้อย่างรวดเร็วคือพระเจ้ามีคนแข็งแรงคนสายตาดีคนที่ไม่มี disability ใดๆไว้ใช้งานตั้งเยอะอยู่แล้วเป็นพันเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นคิงลี่ไงเหมือนกับดังนั้นเขาไม่ต้องกลัวอยู่แล้วว่าจะเปลืองทรัพยากรอะไรไปอ่ะดังนั้นถ้ามีคนหนึ่งที่สมมติมีแรงงานคนหนึ่งที่เกิดทำงานได้ไม่เต็มที่100%น่ะก็อดก็ยังใช้งานได้อยู่เพราะเขามีคนอื่นอีกเป็นพันที่จะมาชดเชยตรงนี้ได้นะ and post over land and ocean without rest คือไอ้คนเป็นพันเหล่านี้ที่ทำงานน่ะอย่างรวดเร็วเนี่ย post ในที่นี้คือให้นึกถึง post ส่งไปรษณีย์มันแปลว่ามันส่งถึงได้อย่างรวดเร็วไงดังนั้น post ตรงนี้ไม่ใช่ว่า post ทีหลังนะคะแต่หมายถึง post ที่แปลว่ารวดเร็วดังนั้นไอ้คนเหล่านี้ที่ทำงานด้วย speed เนี่ย speed เร็วแค่ไหนโอ้โหนู่นข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย without rest ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องพักนู่นนี่นั่นคือคนแข็งแรงคนรวดเร็วเขาพระเจ้ามีไว้ใช้งานอยู่แล้ว they also serve who only stand and wait คราวนี้มันมาบรรทัดสุดท้ายนี่แหละที่เป็นตัวสรุปว่าday ที่ว่าเนี่ยก็คือเอ่อคือตรงเนี้ย they serve him best day ที่ว่าก็มันกำลังพูดถึง day labor people อ่ะก็คือคนที่รับใช้พระเจ้าเนี่ยนอกจากคนที่เขาเรียกอะไรไม่มี disability ใดๆที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วตามที่ท่านต้องการแล้วก็รวมไปถึงคนที่ only stand and wait ยืนเฉยๆคอยเฉยๆเนี่ยคุณก็รับใช้พระเจ้าได้เห็นไหมดังนั้นมันเหมือนกำลังบอกว่าสรุปทั้งหมดเนี่ยที่อ่านมาก็คือว่า8อันแรกเห็นไหมอันข้างบนน่ะก็คือเขาก็รู้สึกขมขื่นว่าฉันเคยทำงานรับใช้พระเจ้าได้อย่างดีมาตอนนี้ท่านเทคไอไซต์ไปแล้วฉันก็ทำงานไม่ได้ฉันรู้สึกฉันเซิร์ฟพระเจ้าได้ไม่ดีแต่พอ6บรรทัดล่างมาเนี่ย patience ตัวเนี้ยที่ personify ขึ้นมาเนี่ยก็มาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหรอกคือเขาเรียกอะไรนะคุณไม่จำเป็นต้องมีอวัยวะครบ32ถึงจะรับใช้พระเจ้าได้คนที่ only stand and wait อะเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ serve him ได้เหมือนกันเห็นไหมดังนั้นมันเลยการบอกว่า when I consider how my life is spent เนี่ยมองย้อนกลับไปมันก็คือว่าเอ่อแม้ว่าจะไม่มีไลท์นั้นแล้วคือฉันใช้ spend เวลาเขาบอกว่า light is spent ให้นึกถึงตะเกียงอะดังนั้นถ้าไฟมันจะยังมีอยู่ได้ยังมีไลท์อยู่ได้คือยังมีน้ำมันในตะเกียงใช่ไหมแต่ถ้าน้ำมันในตะเกียงหมด the oil in the lamp light is spent ถูกใช้ไปหมดแล้วอะแสงไฟมันก็ไม่มีแล้วไงนี่เลยเขาก็เลยเอามาเป็น image อะที่เปรียบเทียบมันมี metaphor อยู่ว่า eyesight เนี่ยคือเท่ากับ light ของตะเกียงที่ถูกใช้ไปหมดแล้วที่ถูก is spent ที่ถูกใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมโอเคดังนั้นมาดูกันโดยรวมอีกทีถ้าไปค้นประวัติจอห์นมิลตันดีๆอย่างที่อาจารย์ว่า he lived at the age between the 1608 and to 1674 so in the 17th century Paradise Lost like I said poor eyesight เห็นไหม became totally blind in his middle age rhyme scheme เมื่อกี้เราพยายามนั่งกันแล้ว A B B A A B B A X Y Z X Y Z
and then what is the main idea of the sonnet ดังนั้นที่อ่านกันไปเนี่ยสรุป main idea คือเราควรจะรู้สึกอะไร hopeful ไหมถ้าใครที่รู้สึกขมขื่นอยู่มี disability ใดๆก็ตามรู้สึกทำนั่นทำนี่ไม่ได้ก็นี่ไงคือ despite having a disability เนี่ย one can comes to terms คือ be peaceful อะเข้าใจปะ be peaceful with what you don't have and find peace โอเคคือทำใจยอมรับข้อบกพร่องข้อด้อยของเราให้ได้แล้วคุณจะค้นพบ peace เองโอเคอ่ะ if you have any more questions that you can ask me through email and other channels okay but this is the overall of John Milton